Ib, ob, Lub sij hawm tig zuj zus li lawm na. Tham rau mej paub na. Leej twg yuav ua caag los ua li na. Txawm leej twg muaj visa qhov no tsis tso lub tam sim li na. Yuav ua li caag los ua li na. Yuav ua li caag los ua li na. Yuav ua li caag los ua li. Leej twg mus kawm tag maj lais lug tsis tso tuaj pab na. Saib leej twg na. Tshuav yog 25 vib lawm xwb na. Ceev ceev na. Ceev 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 ceev. Dawm nrog dawm nrog. Dawm nrog. Sij hawm twb yuav tag na, kuv suav 10 tom qab lawm xwb na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, tag. Qhov no kom kam pab cam thi seb kam zoo zoo na. Saib zoo li cas, kuv puas tau has tas cov nuav ua li cas rau li cas. Qhov no kom kam saib zoo zoo na. Peb qhuab pem yus nyi tha rau cov tub sij Ham Xyooj tau rau kab, tsis muaj teeb meem. Yim kab yog. Leej twg tau yim kab? Tub Khais tau yim kab puas leb maj tham? Laib maj tham phaj lawm na. Tau yim. Qhov no kom kam na, saib zoo zoo lawm. Tus tom no tau pes tsawg kab? Rau kab. Yog koj yeej Khais yeej. Zoo zoo na. Qhov no kom kam na, ua cas lawm mej kuj kam zoo li cas? Yog leej twg raug lawm ces yuav ua rau tsob ntoo nws mob laug mus li no na. Yog li ntawd lawm ces yuav, no yog qhov no kom kam has tas phaj tsis muaj teeb meem no na. Li ntawd yog. Ces nraug txeb tau tsawg kab na? Kuj kam tus thib ib. Ham Xyooj tau yog pes tsawg kab? Rau kab kheej. Sau cas na, Tub Khais nyob koj nyob qhov twg lawm, koj tawm plaws lug no, koj qhov li cas na, tshuav cas zoo zoo na. Koj qhov yim kab yog, xws li yog tus tod ne, leej twg? Qhuas Ham yog rau kab yog. Tab sis mas nws raug me ntsis no na, nws raug txog nkaus tus nqaij lawm. Noj tshaj lawm tiag. Nws laib daim nqaij lawm. Me ntsis yog, mas xeem xam na. Yog, yog. Nqaij lawm. Nqaij no los. Mej peb leeg puas zoo li cas tus thib ib? Tsis tau raug, tsis tau raug. Raug ib teg, raug ib teg nqaij lawm. Nqaij raug ib teg lawm. Ho tus no yog leej twg ua no yam poob rau pab cos no lawm. Li yog peb muab cuav ca na, cuav ca ces peb tseem yuav sib tw yog tshuav ob pab ntxiv na, tuaj plag saib zoo li cas. Tus thib ib xws li yog Ham Xyooj, rau kab kheej, nws lais tau zoo. Muab maim twb rau, lais tau zoo os. Rau kab kheej na. Tus thib ob yog Tub Khais, yim kab twb tsis tshua zoo no ces muab ob tug es, muab ob tug es ho muab ib tug npuaj rau. Ob tug es ib tug npuaj rau. Ob tug es ib tug mis npuaj. Ob tug es ib tug npuaj rau. Sau ob tug es ib tug mis npuaj. Sau ob tug es ib tug mis npuaj rau. Ob tug es ib tug mis npuaj. Tus nrag ne, laib li cas? Tus nrag ua rau kab puas muaj teeb meem li cas? Muaj teeb meem hab, ob tug es npuaj hab. Ob tug es npuaj na. Yog li ntawd lawm khaws mus 52 lawm na. Thov caw mej cov tam peb hab nab qhov luam no li cas no cas mej sib cav lus txhua tas no lawm los li cas mej sib tham lus txhua tas no na. Leej twg ua ntej? Nyob qhov lus nqi kam mus tej kawg yom. Tawm plaws lug na, xws li yog ib Zeb Ham, ob Neeb Ham, peb Tooj Ham, mej tawm plaws lug tam sim no na. Ob Kheej. Peb. Yuav ua li cas los ua na, kuv pum tau has tas mej nyob rau mej yuav ncaws npas li cas los ncaws, tam sim no mej ncaws npas li npas tsis pab laib mej li lawm na. Tam sim no na, mej mas ncaws npas no mas ceeb heev na, tam sim mas tau yam sawv no li cas na. Ua nyob tom computer lawm, ntau computer mas nrhiav tsis cauj tsis cauj xwb yog. Tab sis computer pab tsis tau yus li lawm na lub sij hawm na. Mej paub txug tas mej nyob hoob kam xwb, paub tas mej paub tas qhov paub khwv tau ua tsis tshaj qhov no na. Suav tsib tes tag sij hawm ib, ob, peb, plaub, tsib. Mej saib zoo li cas? Tus tsawg kab, haib tag tag li hab pab nyuj no, pab tsis hais nyuj no mas tsis yog tus ris na. Xav maj maj na. Tus tom no tau tsawg kab? Tus no plaub kab, tus no plaub kab yog. Plaub kab tab sis tsis tau yog. Tseem kuj kam, tseem kuj kam. Koj tseem kuj los tsis, kam tsis tau los kuj la. Tus no los rau kab na, tus no na. Rau kab, tab sis mas rau kab tab sis mus tob heev na. Mus tub heev na. Nws tau pub mas nyob ntawm ib sab, ob kab os, ib ob lawm, ob kab tab sis nws tau tsib kab thiab yog. Tus hlub mas pab mus tshaj plaws li. Tus sab tau kwv nyaj, cas, cas tam sim no tau plaub kab lawm xwb. Plaub kab tab sis mus tsis txug chaw lawm. Qhov no mus tsis txug chaw lawm. No mus tsis txug lawm, tsis txug tom tus ciam lawm. Yuav tsum mus kom txug tom tus ciam na. Plaub kab, plaub kab yog, plaub kab, yog tau plaub kab no lawm. Ua cas li ntawd lawm. Tus no mus tsis txhua tus na, txhua cov no na. Cov no tsis ua li na. Tau rau kab no. Neeb tau rau kab tab sis mas tau ob kab. Tau ob kab. Tau rau kab yog muaj tus hlub nws ntshe yuav tau 10 kab kuv saib. Tus no tau ob kab, tau ob kab. Hlub nws tshaj plaws li na. Kuv nyob pem no lawm kuv yeej txa ob tug ob tug tab sis mas txa tsis laib nkaus xwb na. Mus pab nws li yog. Zoo sab na koj, ua kwv mas sib zoo tshaj plaws li hab. Ob, peb, peb, kab thib ib na. Rau sab li, mej rau sab li cas los rau na. Yuav tsis muaj leej twg has mej li, yuav tsis muaj leej twg tshev mej li lawm na. Yog mej rau sab npaum li ko tes peb tsuas qhuas mej nkaus xwb na. Tsis rau sab mas peb tshev xwb na, yog tawm lug tawm li ib li ob tes tshev na. Rau rau sab na. Kab thib ob na. Kuv muab saib mas mej cov tam tiag no kuj rau sab tshaj tag hab ntag. Tab sis saib zoo nkaus mej hlais ntoo yam puas rau ntoo mas zoo rau ntoo na. Koj hlais kuv muaj ciam lauj. Rau sab tshaj plaws li hab cov no yog. Saib moo na. Kab thib plaub. Ua li cas lawm xwb? Ua cas tsis pum dab tsi li? Tsis pum mus nub thib li. Tag na. Koj nplawm nplawm tsis pum mus nub thib li. Ob, peb, plaub, kab thib tsib, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum. Tag, cuaj. Plaub kheej. Plaub thiab. Tab sis mas tsis pum mus nub thib li yog cas? Yog nuav tsis pum mus nub thib li. Yog tas plaub kab tab sis mas Plaub kheej nkaus tab sis mas tseem me quav xwb, yuav los ob rag na. Tus no los tsawg kab? Rau kab, rau kab. Rau kab puas yog? Rau kab zoo li cas? Qhov no puas yog? Qhov no los? Tsib kab yog. No yog Pov yog, Hais Pov lawv tsib kab na. Tsis tau tau. Plaub, tau ib teg qhov no na. Qhov no yog los tsis ua lawm, qhov no los tsis ua lawm, qhov no yog los tsis ua lawm. Tsib kab. Los, Ntxawg Ham, rau kab. Ntxoov Hu Ham, Ham Ntxoov Hu rau kab na. Tsib kab mas yog. Npaj no, npaj no, txhob maj hlais. Tsis hais. Ua li cas los ua na, ua li cas los ua na, sib tw hais ntoo yam na. Ces yog kam cov quas puj kab thib ib na no na. Koj yog tshooj no cov quas puj no kuj muaj tswv yim rau qhaj lawm hab, kuj muaj leej li tswv yim. Xws li yog, txog cov kam mus koj khwb lug, xws li yog 52 no, txhua leej txhua tus yim neeg puab ua li muaj ntoo yam tag nrho li, cov nam txiv kwv tij neej tsa puab ua ntoo yam, puab kuj yog ib lub zej lub zos, ntoo yam nyob rau txhua qhov txhua chaw los yog muaj nyob rau txhua yim neeg li na. Yog li ntawd lawm hnub no, cov kwv tij nyob rau 52 xws li ces sib tw has tas txoj kev ntoo yam no zoo li cas. Kuv suav tau tsib rau peb ntes taag lawm na. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Tus no los plaub riam thiab tau qhov no na, tus no na. Plaub kab thiab tau qhov no na. Tus no tau plaub kab thiab qhov no tab sis qhov no tseem laib, tseem laib, tseem laib. Plaub kab los, rau kab, tseem haib tshaj tus txiv. Yog muaj txab yog koj hlais ces ib tawm li hab. Laib rau kab no. Tus no plaub kab ib ntab puas yog? Qhov no yog, qhov no puas yog? Plaub riam cas tseem luaj no, luaj ob riam. Plaub kab thiab. Nrab tiam sis mus luaj mas ob riam, twb luaj nkaus no ob kab luaj nkaus no. Ua li cas? Tus tom no tau tsawg kab? Rau kab. Puj Rwg laib rau kab yog. Xws li yog peb tus puj no tau rau kab na. Tij Ntxoov Hom koj laib pes tsawg kab ne? Tij Ntxoov Hom koj laib pes tsawg kab? Rau kab. Tsis to li na. Puj Ntsuab Vaj koj laib pes tsawg kab? Plaub kab yog. Tub twg kuj hoob xwb puas yog? Ua li cas tub twg kuj hoob xwb os? Kuv tsis tau teb los hab, yog li ntawd los peb kuj nej tias tus keej tus qub no na. Tab sis mas xws li yog cov txiv txhua leej txhua tus na, cov no yog cov neeg tus qub no. Lub sij hawm tsis pub mej maj hlo li na. Cov no los mus peb tus tub Ham mus twg lawm? Tub Ham na, peb tus nraug seev tub Ham koj nyob twg lawm? Koj tawm plaws los rau pem no na. Koj yuav hu ob txuj nkoj pub rau cov nam tsev txiv tsev los yog cov